Thiampa nih um tuah. Nangmah dawt mernak thlam keimah ka hmuh. Nak thlam keimah ka Khamtu Bawi bik ṭum tuah. Tu Bawi bik ṭum tuah. In hlapi tlang le fing ka lon ding keimah nih lam tluan in ka ra rung ka la law na khua hi ka keng tuah khamtu Bawi bik ṭum tuah. A rawk a man dih lung kha na hlaw lo. Aman ti lung kha na hlaw lo. Khamtu Bawi bik ṭum tuah. Khamtu Bawi bik ṭum tuah. Ka thlacam aunak kha run ka ngai ko. Aunak kha run ka ngai ko. Khamtu Bawi bik ṭum tuah. Bawi bik ṭum tuah. Inn hlapi tlang le fing ka lon ding keimah nih lam tluang in ka ra rung ka la law na khua hi ka keng tuah khamtu Bawi bik ṭum tuah. Pehzulh in 264 kha kan sa rih hna lai. Porhlawt ruamkainak in ka rak um. Porhlawt ruamkainak in ka rak um. Ka Bawipa thihnak zeirel lo in. Bawipa thihnak zeirel lo in. A thihnak kha zeiti hngal lo in. Kha zeiti hngal Calvary ah. Calvary ah. Amah velngeih zaangfahnak thawngin Ngaihthiamnak man loin ka hmu cang. Ka thlarau nih thilrit a tlung cang. Kalvari ah. Pathian bia in ka sualnak ka hngalh. Pathian bia in ka sualnak ka hngalh. A bia ka el ca ka tha a ther. A sual ka thlarau a Sual ka thlarau a thiang Calvary ah. Calvary ah. Amah velngeih zaangfahnak thawngin Ngaihthiamnak man loin ka hmu cang. Ka thlarau nih thilrit a tlung cang. Kalvari ah. Atu ka zeizong Jesuh ka pe. Atu ka zeizong Jesuh ka pe. Ka lung a ka lawmtertu Bawipa. Ka lawmtertu Bawipa. Ka thlarau nih lawmhnak hla a sa. Thlarau nih lawmhnak hla a sa. Calvary ah. Calvary ah. Amah velngeih zaangfahnak thawngin Ngaihthiamnak man loin ka hmu cang. Ka. Pehzulh in 277 kha kan sa rih hna lai. Jesuh a dawtmi nan lawmhnak hngalhter tuah. Nannih dihlak hla sa cio u. Nannih dihlak hla sa cio u. Bawi ṭhutdan pawngah cun, Bawi ṭhutdan pawngah cun, Zion khua kan kal lai, zotu kha to khuazai, hmun chung lei a ummi zan, Bawipa thil kan kal lai. Pathian hngal lomi nih Pathian hlasak al hman hna seh. Vancung bawi bik fa hna nih cun, vancung bawi bik fa hna nih cun, hla cu an sak ṭheo lai. Hla cu an sak ṭheo lai. Zion khua kan kal lai, zotu ka khuazai, hmun chung lei a ummi zai, Bawipa thil khuaṭha kan kal lai. Zion tlang cu a ṭha. Zion tlang Lawmhnak a tam a um. Vancung khua kha kan phak hna. Vancung khua kha kan phak. Kan hmu nuamhnak a tam. Kan hmu nuamhnak a tam. A tam. Zion khua kan kal lai, zotu ka khuazai, hmun chung lei a ummi zai, Bawipa thiang khuaṭha kan kal lai. Hi ca hla sa u sih. Mitthli kha a hul lai. Immanuel ram in kan kal i Immanuel ram in kan kal i Khua ṭha bik kan phan lai. Khua ṭha bik kan phan lai. Khua ṭha bik kan phan lai. Zion khua kan kal lai. Zotu ka khuazai, hmun chung lei a ummi zai, Bawipa thiang khuaṭha kan kal lai. Caan ṭihnung chungah kan um nain Bawipa nih damnak a kan pek i a voi 80 le voi kuanak Bible Conference a dongh tiangte lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei caan i Pathian thangṭhat dingah a rami nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan caan kan bulletin kan sinah a um ko caah khan bulletin ning tein khan caan kan rak hmang hna lai i kan bulletin chung te ah tenh chih kan duhmi te pakhat cu thlacam thawhlawm kholh thlacam thawhlawm ca thlacam a dih in khan atutan i hlasak kan sawmmi hna kan singer pahnih duet in an rak sa te lai timi kha kan tenh chih piak u law timi te kha thanh ka duhmi si. Kan thinlung innka kaupi in kan on lai i Pathian thinlung dihlak sining dihlak in thangṭhat dingah kan sawm hna. Bible ca ka rel lai i Bible ka rel dih in hramthawk thlacamnak a si te lai. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. Dawtnak a tling i nifa kan nunnak Lam a kan hruaitu kannih kan biakmi kan Pa Pathian. Bawipa tu caan hi thinphan thlalau le lungrethei le pakhat le pakhat i tlun i kai i tonnak caan a har tuk lio thinphan kan um lio caan a si. Hi caan theng te zongah Bawipa a sunglawi tukmi HBA Bible Conference a voi 80 le voi kuanak zong sunglawi tein tuah khawhnak nihnih chung cawnnak le nihin nangmah thangṭhatnak a voi hnihnak tiang zong lam na kan hruai caah na cungah lunglawmhnak tampi kan nei i na min kan in thangṭhat ko. Nangmah thangṭhatnak chungah kan luh tikah nangmah nih Thlarau Thianghlim in kan umpi law bulletin chung i kan ṭial cia bantukin a dotdot in caan hmannak kan lut cang lai. Caan a hmangtu pumpak pakhat cio hmurka leidang hi rak hmang law aa pummi siseh kannih HBA ram chung ummi vialte caah hmailei kan kar hlannak ah thlarau le biatak le Bawipa nangmah duhnak hi zeidah a si ti ruah bu in kan kar hlannak thazaang thar kan i hmuhnak tu ah a can khawh nakhnga thlaw kan chuah piak ko. Kan nunnak, kan sining, kan caan nangmah kut chungah chanh bu in a kan khamtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam kan nih kan biakmi kan pang Pathian. Mi vialte nih Baibal ca rel. Vialte nih Baibal ca rel. Kan i tinhmi si cio ko seh. Mi si cio ko seh. Khuazakip ah a than hlan Khuazakip ah a than hlan tiang. Hi nih kalpi lengmang ko seh. Kalpi lengmang ko seh. Rili le mi dang vialte ah Pathian bia sung ceu ko tuah. Zanmui lakah a vaimi hna Pathian sinah an thang hlan tiang. A phaknak kip ah a ceu lai. Kip ah a ceu lai. Ni bangin a tlang zungzal ko. A tlang zungzal ko. Sual rianṭuannak kha a tei. Muihnak khuadawm kha a ṭian dih. Rili le ti dang vialte ah Pathian bia sungruun ceu ko tuah. Zanmui lakah a vaimi hna Pathian sinah an thang hlan tiang. Kan Pa Pathian hmai a langhter. Ngaihthiam dawtnak he a ceu ko. Adam hun tlau ciami sinah van hnangamnak bia kha a chim. Rili le ti dang vialte ah Pathian bia sungruun ceu ko tuah. Zanmui lakah a vaimi hna Pathian sinah. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sunghno ka nu le ka pa maw ka u le ka nau hna lungkhat tein ṭuan kan rel ṭi kan run chung tual ah siseh Jesuh rat tikah pa le fa kan i ṭhen lai u le nau kan i ṭhen lai kan tli ti lai lo maw ka pa vancung ram nuam ah khin chungkhar tin lo in kan i nuam kho hnga maw rundai dang satu ka tha bang Jesuh Khrih sunparnak tangah chungkhar kan tlin khawh ve nak hnga na lung i thleng ve siang. Kan hawi chungkhar dang hna cu lungkhat in biakinn an pan Pathian sin thlaza an cam chungkhar pum an tuah siseh kan nih chungkhar bel thlarau in mi dang kan si Khrih ah chungkhar tal lo cun a poi tuk e ka thin maw ka nu vancung ram nuam ah khin chungkhar tling loin kan i nuam kho hnga maw rundai dang sadu ka tha bang Jesuh Khrih sunparnak tangah chungkhar kan tlin khawh ve nakhnga na lung i thleng ve cang. Thisen in a kan hringtu nu le pa u le nau hna hell ram i an ṭahram thawng thei lai nor har hi vacharia run an pan bang van khuapi lei pan in chungkhar tling zuam ti ding in thiang thlarau sawm u maw ka u vancung ram nuam ah khin chungkhar tling loin kan i nuam kho hnga maw rundai tang sadu ka tha bang Jesuh Khrih sunparnak tangah chungkhar tling tling khawh ve nakhnga na lung i thleng ve siang chungkhar tling zuam ti ding in thiang. taktak. Ka ngeih hna chia, ka lung hna leng. A ṭha tuk tinak si ko chim duhnak cu. Zing ah voikhat kan i pum i kutbek um lo. Zanlei kan i pum cun nan i sum kho ti lo. Thlauh khawh bak nan si ti lo. Zeicahtiah cun nan i lawmhnak nan langhtermi kha a si. Conference kan kai lio khan kut kan rak beng. Thla sak kan kut kan beng i atu zanlei aa pum hi conference a kaimi lawng te nan si ca a si. Ka hmuh thiam ti kha. A donghnak bik HBA Bible Conference Pathian biak pumhnak Pathian nih lam a kan hruai. Kan conference hi pumhnak voihnih te lawng kan ngei kho. A ruang cu zan a pumh ngam a si lo ruangah zarhpini chun voihnih te lawng hi pumhnak kan tuah khawhmi a si i zing ah biakinn khat tein kan i pum. Zanlei caan zongah Pathian nih lam a kan hruai ṭhan i biakinn khat tein hika Pathian bia ngaih dingin Pathian thangṭhat awk a rami nulepa mithmai kan hmuh ṭhan hna kan i lawm tuk. Caan ṭha a kan petu Pathian cung kan i lawm. Biakinn rak phan khomi nan dihlak cung kan i lawm. Pathian nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. HBA voi 80 le voi kuanak Bible Conference tuah ding in timhlamhnak kan thlacamnak a si i hika hmun ah tuah ding in biakhiahnak le inntek nih lunglawm tein cohlannak an ngeih i kan khua caan kan hmailei kong kan chim khawh lomi chung Pathian nih lam a kan hruai i a caan a phak taktak tikah nikhua zong a ṭha, khuachung zongah puahkehnak um lo tein hnahnawhnak um lo tein cawnnak kan thawk ni in nihin a donghnak Pathian biakpumh tiang Pathian nih lam kan hruaimi cungah Pathian cungah lawmhnak kan ngei hringhran ti kha hika te hin HB lei in kan van langhter ṭhan. Cun cawnnak kan kai chungah nihnih chung zanlei zongah a donghnak ah kan chim cang ko natein kan van nolh ṭhan i nulepa lawng te minung 700 fai kan kai tik hin kan lung hmuih tuk i kan lung diriam tuk fawn ti kha hika te hin kan van langhter ṭhan i tuzan lei a donghnak zong hin zing ah khan cun kanmah le kan biakinn cio deuh kan i pum i zanlei sang ah atu ka chim bantuk tein Hakha mi Baptist Churches chungin tam deuh nu le pa kan hmuh ṭhan hna tikah hin HBA Bible Conference le HBA program pi hi nan thinlung a um siaherhnak ning ngei ti hi fiang tein kan hmuh tikah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak ka van nawh ṭhan lengmang ko. I zing zong ah kan GS nih Khrihfabu pi sinah lawmhnak bia chim cang i Khrihfabu le kan cawlcanghnak vialte sin lawmhnak tampi chim i tampi ka chim ti lai lo, kan chim zong khan a khat lengmang mi a si ko i tuzan lei caan ah ka dir hnawh chan bik mi cu tutan kan program kan thil tuahmi vialte hi kan zoh tikah Pathian umpinak si. Pathian nih kan umpi hlah selaw minung khuakhannak cu tlamtling kho lai lo, hmual pho kho ding kan si. Pathian nih kan umpi ruang si. Pathian cung kan i lawm. HBA hmailei kan program kan i timhmi chung zongah Pathian nih lam a kan hruai ṭhan i hmaikum caan zongah a voi 90nak Bible Conference cawnnak ṭha tein tlamtling tein kan ngeih khawh nakhnga thlacamtu zong nih thla rak kan campiak ṭhan law ti kha hika te hin zaangfah kan i nawl. I a voi 90nak Bible Conference hi hmunhma kan sawh kho rih lo. Hmunhma sawh ciami kan ngei lo. October EC meeting kan tuah i agenda zong kan chuahpi thiam lo. Kan i laklawhmi thil tete um ruangah Pathian nih khan te ko lai ti hi kan thinlung in kan ruah. Cucaah cun BM ah a ra laimi zingka kan GS chim bantukin a voi 50 le voi nganak BM hi malsawm tuah ding si natein khalei khaleng chawh khawh awk ṭhat lo caah Sangling Memorial Baptist Church ah kum hra an tlinnak le an biakinn thar peknak he tuah dingin biachahnak kan ngei cang. Cu kan meeting tik tu ah biafun khawhnak kan ngei te lai. Conference hi a ṭha tuk, a nuam tuk caah mah karlak ah ham khawh si ti zong kha mu kanmah biakinn te kan tuah kan tuah tuah ko sih ti thinlung a chuak min um si cun a karlak ah zunglei zongah thawngthanh khawh kan si i hammi um lo si cun khi tikah khin biachahnak in khuakhan lairelnak in a hmunhma kha kan sawh ṭhan te lai ti te kha hika te hin van langhter ṭhan kan rak duhmi si. I kan conference program chung vialte ah a kan cawnpiaktu kan pastor te pahnih an cungah kan i lawm tuk, kan nolh ṭhan rih ko lai. Pathian nih hmang chin ko hna seh. Hla kan sakpiaktu kan fale, kan farle, kan naule hna an cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih lamhruai ko hna seh. Hi kan fanu hi a khua hi kan chim cang bantukin Thantlang peng Lautu Baptist Association chung ummi Leikang khuami si i amah hi LABC program in gospel team ah khi an sawm ve mi si. Thaizing hi kir colh ding si, tlungkal min cun a kir colh ding a si. Kan naupa tu cu Bethel Tipil Khrihfabu a si. Cun tuzing ah hika cha pastor nih, IBC cha pastor nih chim bantukin khualtlung nihin tiang te ke tasa si si in a dongh tiang te loklung in kan nu le pali in um, kan hlasa pakhat, panga an tang tila cu khual taktak kha mu, pahnih tu cun kir cang rua, pasarih an ngei i kan khual sia ceu um ṭhan ti si cun pasarih si, paruk ah na chuah ṭhan ti nak si cu. Pasarih an ngeihmi kha pakhat nih tlun tak hna i paruk an tang. Hi hika inntek khual lawng si loin HBA Bible Conference khual an si caah hika i Hakha khua ummi vialte hna nih kan khual hna dam tein va kal ko u tinak le a kan cawnpiaktu nan cungah kan i lawm tuk ti langhternak ah kutbengh si loin ti, kutbengh ra ṭhan ti lai mu, kutbengh ra ṭhan ti lai, kutbengh si loin kan i lawm tuk, nan kir ṭhannak ah Pathian nih lam in hruai ko hna seh ti kut-tlaihnak te kan zapi te kan kut kan thlir hna lai. Kan i lawm. Makhakha sawmmi hna an cung i kan i lawmhnak kan langhternak, khual lei a kir ding hna dam tein va kir ko tiah thla kan campiak nak hna ca kan langhtermi si i cun hika IBC Tipil Khrihfabu ṭha tein ni chung cawnnak a kan zohkhenhtu, biakinn chungah music lei in siseh, hla lei in a kan hruaitu kan mino kan i pumkhawmhnak ding ca hnangam tein serem tein kan ṭhutdir khawhnak hnga ding an kan kilvengtu, cun thlanglei i chuncaw zan riah tiang a kan chumhpiaktu an dihlak zong kan i lawm tuk tinak ca kan zapi kan kan beng ṭhan hna lai. Kha mah vial salamu kha sau deuhmi kha ma cu lunglawmhnak le kuttlaihnak siselaw tutan kan Bible conference ah ka thinlung a chuak ngaimi cu zei paoh hi a ṭha dih, a ṭha dih, thazaang tampi kan la i sawm HBA nih kan sawmmi hna hi cawnpiaktu kan sawm hna, hlasatu singer kan sawm hna, cu phun hnih lawng cu ka sawmmi ah ai telmi si. Vanlo, sorry, Carson Gospel Team ka van thei colh. Vanlo kan timi Thantlang peng le Vanlo Gospel Team ka rak zul tawn ve ruang a si. Carson Gospel Team hi sawmmi si loin HBA nih rian kan ṭuan piak u tiah kan fialmi hna an si. Lungtho tein lunglawm tein aa pumpemi hna an si. I tutan ah ka lungchuak ngaingaimi cu hmaikum Bible conference kan tuah khawh a si ahcun sawm ding pakhat ai chap tiin ka ruat. Cu sawm ding ah ka duhmi cu IBC i hla an kan hruaitu hi sawm ka duh hna. A ruang cu anmah nih hla an kan hruai bak cun kan dai ti, kan lung a tho tuk, kan hlasak khi a ṭha tuk, a nuam tuk, music zong a ṭha, hla hruai zong an thiam. Hi kan far le pahnih rim hi an mui zong ai dawh, hlasak zong an thiam. An music director hrim a thiam tuk, zeiti tein dik a hruai hna ka ti. Cucaah cun ka thinlung a chuak ngaingai. Pathian nih damnak pe ko hna selaw sawm ding pakhat kan i chap. Pulpit cung i hla kan hruaitu zong hi a biapi tuk ve. Pathian kan biaknak, Pathian kan thangṭhatnak ningcang tein Pathian kan biak i Pathian kan thangṭhat khawhnak hnga ding ca hla music kha ke a ṭhat a hauh ve ruangah tutan ah hin Pathian nih a hman hna. An Khrihfabu an music thilri zong Pathian nih thlua chuah rawk cat lo tein dawh tein an kan hruai khawhmi cung kan i lawm tuk. Sawm ding ah ka thinlung tein ka chiah hna. A taktak tu cu ka chim kho ve rih lo mu. Sawm tlak bak si ti kha van langhter mi si. Kha siselaw ka bia sau sual lai i tuzan lei caan hin ka ki hmun kip in HBA Bible Conference a donghnak program bik ah kan i tel kho ṭhan. Pathian nih a kan dawt, pulpit cungin caan a kan hmanpiaktu caan thiahmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Hmaikum thonghnih kum 20 kum nga October zarh hnihnak si te lai. Calendar kan tuah cang i thla ni kua in ni 12 zarhpini karlak ah khan kan tuah ṭhan te lai. Cu tikah cun Khrihfabu cio zei dang dang program ton dal lo tein hika conference hin HBA conference ah hin kan i tel khawhnak hnga ding ca thlaza cam cio ko hna sih. Nan dihlak Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Sia tling hlawng hnga maw capo thiam rua ka ti sia ṭhio zong rak za ngai ve ko. Kan i lawm tuk hringhran. Ṭhen lai kan i siang lo ko hna hi. Hi Bible conference kan ngai tuk cang i mu. Covid ruangah kum tampi kan i pum kho lo. Cun atu bantuk te i van i ton ṭhannak zong a har tuk. Cu lio ah thawngṭha church ummi zeimawzat cun HBA ram chung kan pastor kan sayate cun Loklung le Chuncung le Hniarlawn ti bantuk khuachin chang tete zong nan hung tlung kho pah i kan i lawm kan kan i hmu kho hna thlarau thazaang kan la ṭi kho Pathian min kan thangṭhat i tuzing zong ah ka chim cang Emmanuel Khrihfabu kan tlak tlai lo te bu zong ah rian te nan kan khinh ve i tlun inn dirhmun ah nan kan sersiammi cungah HBA cungah kan i lawm, nan dihlak cung kan i lawm ti kha van nolh ṭhan kan duh. Ni thaizing ah chim lo in ka van i chiahmi te kha um ve rih i hi kan program tlamtlinnak dingah kanmah kan Khrihfabu lei lawng si loin i pangpar dawhdawh kan ṭamhpiaktu hi Zion i kan naupa chanchan kha si. Le nu nih cun nan ngiat men ko lai, pa zong nih a ngiami nan um men ko lai. An i khatnak pangpar khai khat lai lo. An i hnihnak pangpar zong khai khat lai lo. Atu an i thumnak zong ai khat fawn lo. Le cutiang cun an kan tawlrel piak i hi zong hi a lamkip i kan ṭhannak pakhat khi si ve. Chanchan le hawi le le pangpar hlutu vialte a ṭamtu vialte cung zong kan i lawm. Cun khi atu lio cu siaherh tein kan aw kan zai kan Bible bia theih a duh vemi nih online in an i tel khawh nakhnga ding ca tiah kan nih video camera pahnih lawng kan nei. Cuacun Saya Chan Bik Lian le innchungkhar nih Lian computer nih ṭha tukin a camera kan hlan i mipi lei zong kha caan caan ah kan van ti khawh pah i te kap hnih tete in cucu online ah rak i pummi vialte zong nih an kan zoh khawhnak si kan i lawm tuk. IBC Emmanuel Baptist Church timi website ah khan va kal u law a ngai manh lomi zong nih nan ngai ṭhan kho. Solo zong dang tein nan ngaih khawh ṭhan. Cawnpiaknak zong kha hi zawn te cu rewind tuah ka duh nan ti zong khan lak khawh ṭhan dih si i khi vai ah satellite i chiah hnu ah cun phiat khawh si ti lo. Kha zoh khawh peng a si. Media team pawl vialte cung zong ah khan kan i lawm. Chan Bik Lian cung zong kan i lawm tuk timi te zong kha van nolh ṭhan kan duh i a dang kha cu an in chim dih cang hna caah ka nolh ti lai lo. Cun zingka ah thawngthanhnak ah bulletin ah kan ṭial nain ka van thanh lomi hmaizarh si caah ka van thanh ko lai. Hmaizarh hi CACC Sunday a si. CACC Sunday tiin thawhlawm pek in CACC ram ca thla kan cammi zarhpini a si i cucu Khrihfabu cio zong nih nan rak hman lai. Emmanuel Khrihfabu zong khi ni na thawhlawm ka thawhlawm kha CACC ah kuat a si lai i kan hmannak ding hi a biapi bikmi cu Bible ca Bible tampi kan chuah khawhnak ca ding ah a si. Thil pakhat te van fianter ta ka duhmi cu Bible ca uk khat chuahnak ding ah hin atu Korea ram i kan nam cuahmahmi an nam cuahmahmi hi uk khat ah dollar fang 20 hrawng kan sinah phan ding si. Dollar fang 20 cu thong ngan van kar law ting khat tinak si te. Kha bantuk a man a fakmi kha thawhlawm tete Bible Society nih thawhlawm an rak thawhnak mi cung in siseh tu bantuk CACC nih kan tuahmi Sunday thawhlawm nan thawhmi kha Mirang holh cun subsidy in ti i a man fak tuk i kan zuarnak hnga lo ding caah a phunphun in hmanmi si. Cucaah cun nu le pa u le nau hna zaangfah nawl kan in duhmi hna cu nangmah pumpak nih mi tampi Baibal ca na cawkpiak kho lai lo nain voikhat te thawhlawm na thawhmi kha ai fonh ahcun ṭhahnem ngaingaimi si ve. Cucaah hmaizarh kan tuah dingmi CACC Sunday i thawhlawm na thawh dingmi kha Lai Baibal Thiang kan chuahnak ding caah ṭhahnem santlai tukmi si caah nu le pa vialte hna hmaizarh caan kan hmanmi thawhlawm kha CACC a phan te lai timi te zong kha bulletin tuzing kan ṭialmi kha a hleikhun in kan Khrihfabu caah thawng ka van in thanh duh hna i cun kai HBA ram chung i ai telmi Khrihfabu vialte cun CACC cu UPC zong an i tel, believer zong an i tel, zei kan ti hnga Hakha khua i phun tampi ai telmi an si caah Bible ah hin cun kan i khat dih ko i Bible ah cun thawhlawm zong thawh ṭi khawhmi a si caah nan dihlak ca zong kan van i thanh ṭhan duhmi si ti kha van langhter kan duhmi si. Kan nolh ṭhan lai HBA cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih lam kan hruai chin lengmang ko seh law hmaikum zongah atu bantuk nak hmanh in tlamtling deuh in cun nuam deuh in Pathian bia kan ṭhan khawh nakhnga keimah nih cun Zion Baptist Church hi ka van i ham cang cu HBA president dirhmun in ka ti pah cang hna. Zeicahtiah cun MBC program hi an ra ngam ngaingai lai lo i Zion Church hi a dih ka te zong si fawn lai i an bia kan saknak ah hin lu lai kan i ngaih tuk cio mi si le khi tikah cu a dih ngei ngei fawn lai i cucaah Pathian nih hmang ko hna seh. Hmaikum Bible Conference cu Zion ah si te ding i thla rak cam cio ti zong kha tute hin zei kan ti hnga bai Khrih min tiang kin ham cia ko hna lai mu. Nuam chin lengmang in caan kan hmang lai ti kha kan langhter duhmi si. Nan dihlak Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh. Kan nun lam thluan ah hling le so chun bang fahnak petu an um i kan hrum kan ai tawn e chanchuahtu hlam in khuaza kan cuan tawn. Jesuh dah lo cun kan tonmi chungah bawm khotu an um lo ee. Kan sining hrawmpi ngamtu Jesuh Khrih hawi ṭha ah i chim usih. Minung kan nun ruah ah hin harnak in a khat. Lam ṭha ah kan ruahmi le chimmi cu ngaihchiat lungfah in ṭahnak mitthli luantertu thihnak petu tikhatu an si ṭheo tawn. Kan nun lam thluan ah ning le so chung bang fahnak petu an um i kan hrum kan ai tawn e chanchuahtu lam in khuaza kan cuan tawn. Jesuh dah lo cun kan tonmi chungah bawm khotu an um lo ee. Kan sining hrawmpi ngamtu Jesuh Khrih hawi ṭha ah i thim usih. Kan nun himnak ca tiin kan ruahmi hna zong kan caah fahnak petu an si tawn. Thihnak tikam ah dir in vansang in kan hram. Kan nun lamthluan Jesuh he kal cio usih. Kan nun lamthluan ah hling le so chun bang fahnak petu an um i kan hrum kan ai tawn e chanchuahtu lam in khuaza kan cuan tawn. Jesuh dah lo cun kan tonmi chungah bawm khotu an um lo ee. Kan sining hrawmpi ngamtu Jesuh Khrih hawi ṭha ah i thim usih. Vawlei ah nun vansang in kan hramnak hmun ah dawtnak tling ngeitu Jesuh Khrih nih cun na pawngkam ṭihnung cuan in thinphang in um hlah na lawng chungah ka um ko tiah a kan ti. Kan nunnak tluan ah hling le so chun bang fahnak petu an um i kan hrum kan ai tawn e. Chanchuahtu lam in khuaza kan cuan tawn. Jesuh dah lo cun kan tonmi chungah bawm khotu an um lo e. Kan sining hrawmpi ngamtu Jesuh Khrih hawi ṭha ah i chim usih. Kan nunlam tluan ah hling le so chun bang fahnak petu an um i kan hrum kan ai tawn e. Chanchuahtu lam in khuaza kan cuan tawn. Jesuh dah lo cun kan tonmi chungah bawm khotu an um lo e. Kan sining hrawmpi ngamtu Jesuh Khrih hawi ṭha ah i chim usih. Jesuh Khrih hawi ṭha ah i chim usih. Jesuh Khrih hawi ṭha ah i chim usih. Kan dihlak sa Bawipa nih thlua kan chuah piak seh. Dawtnak Pathian velngeitu kan Pa, nihin ah lunglawm tein nangmah pekmi caan ṭha kan hmang i tuzan lei caan zongah Bawipa kan Pathian na biakinn thiang chungah kannih vialte ra in nangmah thangṭhatnak le Bawipa nangmah conglawmhnak nangmah cawisannak program kan ngeihmi caan chungah hi bantukin na hmai a kun in thluachuah hal le lunglawmh biachimnak caan ṭha na kan pek tikah hin Bawipa kanmah tuah khawhmi si lo kan phut zong kan phut le kan tawkmi zong a si lo i na thluachuah a si caah a hlei in na cungah kan i lawm. Bawipa na min kan i thangṭhat. Maw kan Pathian, HBA ram hi kan siangbawi te rianṭuannak in Bawipa kan Pathian kum zeimawzat a kal hnu ah thongkhat le zakua le 30 le kum hnih hrawng ah kan siangbawi te hmang in atu bantukin mizapi nih nangmah bia thuk deuh kan theih khawh nak hnga dingah Bible cawnnak conference tiin rak tuahpimi program ah hin nihin kan chan ahcun Bawipa kum 80 le kum kua tiang a kal cang i cu caan chungah Bawipa caan karlak ah vawlei harnak le Thil zeimawzat ruangah Bawipa kan tuah khawh lo caan zong a um. Nangmah nih na kan kilven. Pehzulh in kum hnih chung nikum le tukum kan hun tuah kho i tutan zongah Emmanuel Baptist Church nih lunglawm tein tlun in an kan onh tikah Bawipa kan Pathian Khrihfabu kip in si ah Khuate lei in hmunkip kakip in kan si ah Bawipa kan rak phan kho hna i lunglawm thanuam tein Bawipa kan tuah kho. Hi program hi hmailei ah caan saupi kan tuah khawh rih nak hnga ding ah le pehzulh in Khrihfabu le zumtu kan ṭhanchonak ding caah thlarau in thinlung in taksa in vawleicung kan herhmi vialte in kan ṭhancho khawhnak hnga ding ah pehzulh in kan tuah khawh rih nak hnga dingah nangmah tu nih caan ṭha kan ot law tukum zongah lunglawm tein cawnpiaktu fialmi hna hlasatu sawmmi hna Bawipa biak pumh caan hmannak i program a ngeimi hna le a tlaitu vialte le a kan ṭhi a kan hruaitu tiang nangmah nih lam na kan hruaimi a si. Hmailei zongah Bawipa hi bantukin a sunglawimi caan le kan ca a ṭhami caan kan hman khawh nak hnga dingah nangmah nih kan kilveng, nangmah nih kan zohkhenh law lawmhnak he kan nunnak ah caan ṭha kan pe zungzal ko sawh tiah na sinah thla kan cam. A hleiin tutan ah tlun a kan onhtu Immanuel Tipil Khrihfabu zong Bawipa kan Pathian an i pekchanhnak, thazaang an chuahnak, teiman an thluknak, tei an rialnak le Bawipa kan Pathian an i hneknak vialte ruah tikah hin Bawipa kannih nih kan cham kho hna lai lo caah na sin tu a thla kan campiak hna. Khrihfabu an i ṭhitnak, an i hruainak in i thawk sehlaw Bawipa kan Pathian an cawl an canghnak le nangmah ca i rian an ṭuannak kip ah hin a lamkip in a ṭhangmi Khrihfabu an si khawh nak lai hi vawlei ah na thimpiakmi hna hruaitu vialte hna hmangin nangmah tu nih hmailei ah kar hlanter chin hna law. Bawipa kan Pathian an thladem hi HBA ram chungah kan i dornak naidem bantuk a si khawhnak hnga dingah nang nih thluachuah hna. Tutan ah kan din awk kan ei awk kong zongah petu hlutu pumpak le innchungkhar an dihlak cung zongah hin nang nih thluachuahnak pe hna law cuticun hmailei ah miphun caah ram caah Khrihfabu caah nangmah caah a let tam chin tu in a pe chan khotu le a ṭuan khotu an sinak lai na thluachuahnak nang nih run toih ko hna tiah na sinah thla kan cam. Cu pin kan Pathian tuchun caan ah hin nangmah nih lam na kan hruai i zinglei ah pumhnak caan a ngei kho nain zanlei a ra kho lomi mi tampi kan um. Cu lakah ai pum khomi kan dihlak zong hi nangmah nih Bawipa nihin ah hin a thar tein kan thinlung ah rian run ṭuan ṭhan law Bawipa kan Pathian hi thangṭhatnak program kan ngeihmi ah hlasaknak in, pekchanhnak in, thawngṭha chimnak in, thlacamnak in a dihlak hi na lianhngan sunparnak caah si hram seh law a rami kan dihlak nih hin kan herhnak zawn i kan chambaunak i Bawipa nunnak ti le rawl a kan petu, thlarau ti le rawl a kan petu a si khawhnak hnga dingah Bawipa nangmah nih lam kan hruai tiah na sin ah thla kan cam. Bawipa kan Pathian tuzan lei hi hi kan program a dih donghnak a si. Hmaikum ah a hmun le hma zong Bawipa hamcia le sawhcia in um hlah hmanh sehlaw atu bantukin October zarhkhatnak le zarhhnihnak hrawnghrang ah hin Bawipa hi bantukin Bible conference kan tuah ṭhan khawhnak hnga dingah Bawipa nangmah nih timhtuahnak ngeih rih lomi program ah si loin timhtuahnak ngei bu tein Khrihfabu pakhatkhat nih sunglawi tein an kan hampiak i lunglawm te kan tuah ṭhan khawhnak hnga dingah caan karlak ah nangmah nih lam kan hruai law cuti te cun nang nih kan umpi ko. Bawipa nangmah hruainak kan herh. HBA ram hi Khrihfabu 50 renglo dirhmun in Bawipa nih hin a kal cuahmah mi kan si i Bawipa kan Pathian HBA min huap in program kan ngeih rihmi vialte zong nangmah nih Bawipa lam kan hruai. Bawipa kan Pathian BM tuah khawhnak ding ca zongah caan ṭha kan pe. Culawng silo mission rian kan ṭuannak zongah hin nunnak ai pe cuahmah mi hna le caan a pe cuahmah mi hna missionary pawl an retheihnak an thabatnak nangmah nih vung philh hna hlah law lawmhnak he na rian an ṭuan khawhnak lai le Bawipa kan kan Pathian an tuhmi thlaici hi Bawipa kan Pathian a rocarmi thetse rawn ah Bawipa a par ṭhanmi pangpar dawh bantuk a si khawhnak hnga nangmah nih Bawipa an retheihnak le an i zuamnak vialte hi thluachuah pe ko. Cu rianṭuannak bawmtu dingah Carson Gospel Team zong nih Bawipa kan Pathian Khrihfabu kip ah thalazang an khawmh lai tikah hin nangmah umpinak, nangmah dirpinak um seh law na pennak ram kan kauhter khawh nakhnga zumtu Khrihfa le kan dihlak nih hin thazaang kan rak chuah cio khawh nakhnga ding zong hi nangmah nih Bawipa a thar in kan nunnak a rian run ṭuan law na caah rianṭuantu ṭha kan siter ko. Tuzan lei ah lunglawm tein na hmai ah kan kun, na sinah thluachuah kan i hal, lawmhnak bia kan chim. Hi kan chim relmi vialte hi ṭha chin pakhat hnu pakhat nangmah nih run kan chap ko tiin kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sin ah thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Thlacam kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan pe kan pe tuah. Thil tam deuh kan thei tikah mi zeirel loin kan um tawn. Thil ṭha tam deuh kan tuah ah porhlawtnak nih a hung zul tawn. tam deuh kan pechan tikah Khrihfabu ah kan hmai ah ngal. Pathian sin in thluachuah tam deuhdeuh hmu tiin kan or. Bawipa na nawlbia zul in a nungmi zumtlak sal ṭha kan si te thlarau thei kan tlai khawh chin nakhnga na thlarau in kan khahter. Nitin kan nunnak ah hin na tu Nitin kan nung khawh nakhnga na duhnak kan cawnpiak law kan zul khawh nakhnga lam kan hruai. Thianghlim te nun kan ṭang ko nakin kan nun a thiang kho lo. Dinfel te nun kan uarnak in dinnak in kan nung kho lo. Bawipa tel lo in nun cawm hi rethei nak menmen an si. Bawipa lawng kan dinnak, kan thianghlimnak le kan tlinnak. Bawipa na nawlbia zul in a nungmi zumtlak sal ṭha kan si te thlarau thei kan tlai khawh chin nakhnga na thlarau in kan khahter. Nitin kan nunnak ah hin na duh. Nitin kan nung khawh nakhnga na duhnak kan cawnpiak law kan zul khawh nakhnga lam kan hruai. Khrihfa nun cu sualnak le ṭhatlonak tuah kha si loin sualnak le ṭhatlonak vialte hrial le do kha a si. Kan ralthuam cu zumhnak kan hriamnam cu ser tu Pathian bia. Sualnak ral lianngan kan teinak cu Bawi Jesuh Khrih lawng. Bawipa na nawlbia zul in a nungmi zumtlak sal ṭha kan si te thlarau thei kan tlai khawh chin nakhnga na thlarau in kan khahter. Nitin kan nunnak ah hin na duh. Nitin kan nun khawh nakhnga na duhnak kan cawnpiak law kan zul khawh nakhnga lam kan hruai. Kan zul khawh nakhnga lam kan hruai. Kan lila ca Bawipa nih thluachuah kan pe piak ko seh. Thank. petu Pathian dawtnak zei ah kan rel ti lo. Pathian biakinn thiang kan phanh hnu in chuah ṭhan hmangmi kan si ahcun pum loin um lawlaw man a ṭha deuh. Serfi nih hi zei a rel loin tu paoh tuahnak a hmangmi cu Khrihfa si lo man kan caah ṭha deuh. Khrihfa hawi dawt kan nun i chek usih. Thisen in cak mi kan sinak fiang maw? Kan nunnak hi par bang ziam hlan ah Bawipa dawtnak par tlan usih. Velngeihnak caan sung aa dih hlan ah hin. Lianngannak le sunparnak he a khat i zungzal in a hmunmi cungnung bik kan biakmi kan Pathian kannih kan Pa. Tuzan lei caan zongah sunglawi tein nangmah thangṭhatnak caan ṭha a kan hlantu na si caah na cungah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Nangmah thangṭhatnak biakinn thiang i kan rat tikah thlua na kan chuahmi suingun chawva chungin nangmah sinah kan rak pek cang. Kan rak pekmi suingun chawva na ram kauhnak ca thlua kan chuahpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Pechantu zumtu fanu fapa kan dihlak nih na caah pek zungzal nun kan ngeih khawhnak hnga ding caah nitinte kan nun hi na thluachuah kan thuam law lam ṭha kan hruai hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan pekmi suingun chawva kan caan a tangmi vialte a thiangmi na kut ah kan in chanh. Jesuh Khrih min phat lawng bochan in zaangfah halin na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Kan Pathian thinlung aipuannak le a duhnak a langhternak cu a thiangmi Baibal Pathian a si. Kei ca ka sualnak le ka nun hlun duhnak. Sining lamnak thlalang zong a si. A sual man thi dingmi ka si. Misual thurhnawmmi ka si nak cu Baibal thiang nih a ka hngalhter. Ka. Kan sualnak kan hngalhter i kan luatnak a kan hngalhter. Kan sualnak a kan hngalhter tu aw. A lianngannak a ka hngalhter caah ka sualnak zo loin ngeihchun Fapa Jesuh nih na sualnak kan ngaihthiam cang i Pathian fa dawtu mi na si ti cu a ka chim cang. Ka tleichan khun ko Bible bia tiang. Bible hmang in ka sinak a ka hngalhter. Amah sinak le ka duhnak zong nifatin in ka sinak hngalh ka duh caah bia Bible thiang rel in thlaza ka cam. Bawi vialte lakah bawi cung nung bik siangpahrang na siangpahrang nawlngeitu sang bik a sinak zong Baibal thiang nih a ka hngalhter. Ka sualnak ka hngalhter i ka luatnak a ka hngalhter. Ka sualnak a ka hngalhter tu aw. A lianngannak a ka hngalhter caah ka sualnak zo loin ngeihchun Fapa Jesuh nih na sualnak kan ngaithiam cang i Pathian fa dawtu mi na si ti cu a ka chim cang. Ka tleichan khun ko Bible bia thiang. Cu bia cu ka hnangamnak le ka lawmnak. Cu na bia cu ka thazaang le ka ṭhawnnak. Cu na bia cu ni chiahcaan ah a ka hnemtu. Cu na bia cu a zungzal in ka tlaihchan ko. Ka rel lai ka nunpi lai. Ka nun ziaza ka langhter zungzal lai. Ka rel lai ka nunpi lai. Ka nun ziaza ka langhter zungzal lai. Chunnu Pathian biak thangṭhatnak ah kan dihlak tein thazaang i lakṭi kho dingin Baibal ca kaa thimmi hmun hnih ah ka rel lai. A sau ngaingai in ka rak rel ko lai. A hmun khatnak cu Peter kuat khat dal nga caang ruknak in a donghnak tiang te kha ka hun rel lai. A donghnak ti tikah caang 11nak tiang kha si lai. Peter kuat khat dal nga caang ruknak in caang 11 tiang ka hun rel lai. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toiah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah aan hlorh te hna lai. Hika zawn te ah a caan timi hi minung nih kan khiahmi ni le caan a kal ning kha si lo. Kum thong hnih le kum 20 le kum nga ti bantuk, kum 20 le kum ruk, kum 20 le kum li ti bantuk kha si lo. Pathian nih amah nih a caan a za timi Pathian caan tu kha a chim duhnak a si. Kan hun peh ṭhan lai. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungre theihnak vialte kha amah chungah chia dih ko u. Cangriatnak fimhring tein um u, ralring tein um u. Nan ral khuachia cu seh awkah chiandeih bangin a vak cuahmah ko. Nan zumhnak ah khan fek tein um u law amah Nan zumhnak ah khan fek tein um u law amah cu rak do u. Zeicahtiah vawleicung khuazakip i a ummi zumhnak lei in nan unau a simi hna kha cu bantuk temhnak cu an ing ve ti kha nan hngalh. Sihmanhsehlaw caan tlawmpal nan in hnu ahcun velngeihnak in a khatmi Pathian Khrih he nan i pehtlaihnak thawngin Zungzal a hmunmi a sunparnak i hrawm dingin aan kotu hna nih cun tlinnak an pek hna lai i fehnak le thazaang le a fekmi hrambunhnak an pek hna lai. Lianngannak cu zungzal in amah ta si ko seh. Amen. A pahnihnak ah HBA kan tlangtar a simi Efesa dal ruk, Efesa dal ruk caang 14 in a si ko na tein caang hranak in sau nawn pi ka hun rel ṭhan lai. Efesa dal ruk caang hranak in a tanglei kha ka hun rel lai. A tlangpi ah Pathian ralthuam tling, a donghnak ah Bawipa he i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam tling vial ralthuam vialte kha i hruk u. Zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak hna hi an si. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phanh tikah nan ral cu nan rak doh khawhnak lai, nan rak doh lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ah cun fek tein nan dir ko lai. Cucaah timhcia tein dir u, nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u, nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u, nan kedan caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i danh u. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cu khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh hna nan rak hmih khawh hna lai. Cun luchin caah khamhnak kha i chinh u law Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Pathian bia kha i lak u. Hi vialte hi thlacam bu in tuah u law Pathian kha bawmh hal u. Thlarau nih an hruainak hna ningin zeitik caan paoh ah thlacam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah thlacam zungzal u. Kan relmi cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtnak ram nuam. ṭial hna. Vawlei ah kan tuarmi vanram tuam chungah cun a um ti lai lo. Ṭahnak um lo, ṭahnak um lo, lawm in kan leng zungzal lai. Thisen nih kan comi hna, lawm in kan sa lai. Vanram tuam kan tlun tikah, Bawipa thangṭhatnak hla kan sa lai. Kan chiami hna he lawm in kan leng lai. Sunparnak ram nuam ah lawm in lengmi hna cu tuufa thisen tlanhnak hna dawh an sa. Hallelujah, Hallelujah, tlanhnak hla thar cu an sa. Thisen kan cangmi hna, lawm in kan sa lai. Vanram tuan kan tlun tikah, Bawipa thangṭhatnak hla kan sa lai. Kan chiami hna he lawm in kan leng lai. Thisen kan cangmi hna, lawm in kan sa lai. Vanram tuah kan tlun tikah, Bawipa thangṭhatnak hla kan sa lai. Kan chiami hna he lawm in kan leng lai. Hmaisabik ah dawtnak le vel he kan nunnak nifatinte kanmah nih kan philh caan zongah a kan philh lotu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A voi 80 le voi kuanak HBA Bible Conference ah hiti bantuk in caan ka hmuhmi hi keimah ca hin a sunglawi taktakmi a si i ka chan chung zongah kaa chim te lai dingmi thil pakhat a si. Zeiruangah ti ahcun kei hi Khatlei in tuak ahcun kum no te ka si. Bible sianginn ah a lutmi hmanh ka lut caan hmanh hi caan tawite lawng a si i pastor ka ṭuan zong hi caan tawite lawng a si rih. Cunin ka harh chinchinmi cu Laiholh a si. Kei hi Kawl lei ah a ṭhangmi ka si tikah kan Laiholh hi Tamu Laiholh a si chel, Khampat Laiholh a si chel, cunin Kale Laiholh le Tachileik Laiholh kha ai cawh caah khan a ruah zia ka thiam hram u law hiti bantuk ka hmuhmi caan ṭha hi ṭuanvo ngeitu zawnruahnak le ṭuanvo ngeitu nih zei kan ti lai Pathian dawtnak theibu tein hoihmi caan a si ko rua tiah kaa ruah caah hin lawmhnak tampi ka ngei. I lawmhnak cu ka chim ti lai lo kan caan zong hi a tlai pah cang pinah a lin pah tikah hin kan ngu sual lai ti ka phang ngaingai i Pathian bia lei ah kan nunnak le kan thinlung hoih in kan dihlak te thawngṭha i hrawmṭi dingin kan sawm hna. Tuzan lei kan dihlak thazaang i lakṭi dingin tlangtar ka duhmi cu tukum HBA nih tlang kan i tarmi teinak ralthuam tling timi kha si lai. Teinak ralthuam tling ti kha a si lai. Vawleicung ral pahnihnak nih a chuahpimi thil hi a rak chiakha ngaingai. Atu tiang zongah kan ton pah cuahmah. A pakhatnak cu zeidah si tiah cun Pathian a um lo tinak a si. God is dead. Pathian a thi cang. Pathian a um ti lo. Zeiruangah hi tluk in German le America le Japan le Europe ram ummi ram vialte i tuknak le i thahnak tam tuk a chuah lio ah hin Pathian khoika dah a rak um ti kha a si. Cucaah hin Pathian hi a um ti lo. Pathian hi hi vawlei cung zongah um lo i van zongah um lo. Zeicaah dah? Hi tluk minung kan hrum ai le kan i that i lainawnnak a khatnak ah hin Pathian a cawlcang lo tiah an ti i 1960 1940 50 60 hrawnghrang hi biatak tein Pathian a um lo, Pathian a thi cang ti kha a rak lar ngaingai caah minung tampi Khrihfa a si ciami zong lawki lei ah an rak kir ṭhan. A pahnihnak cu zeidah si tiah cun capitalism. Capitalism timi cu mah ṭang huihnak kha si. A ṭhawngmi nih an ṭhawng chin thluahmah i a dermi nih an der chin thluahmah. Tahchunhnak ah a ṭha bikmi cu khoika dah a si tiah cun Latin America. Latin America kan timi cu America ram a tanglei i a ummi a laifang hrawnghrang i a ummi ram pawl Peru te hna zeidah a rak tong an rak ton ti ahcun vawleicung ral pahnihnak nih a van thawhpimi le ro a rak chiahtami cu a rummi nih an rum chin lengmang i a sifakmi nih an sifak chin lengmang. Cucaah hin vawleicung ah ral thawh hi a ṭha lo. Asiloah vawleicung ah zeitluk hmanh in dothlennak kan tuah zongah hin a tlam a tling hlei lo ti kha a chuak i a rummi nih sipuazi ah an i chiah an i tuah i an rum chin lengmang i dinnak le ṭhatnak lei ai pemi sifakmi pawl nih hin an nunnak an i pek rian an ṭuan cuahmah lio ko zongah duhsah duhsah tein pawcawm kawlhawlnak lei sipuazi lei ah an rak ṭumchuk thluahmah. Cucu an ton an rak tonmi si. Sihmanhsehlaw cu bantuk an ton lio caan te ah German theologian a simi Jürgen Moltmann timi nih The Theology of Hope, A Theology of Hope timi Pathian hrambunh ruahchannak timi theology cauk pakhat a rak chuah. Cu a chuahmi nih cun capitalism kan timi mah ṭang huih rumnak le Pathian a um ti lo timi khuaruahnak vialte kha Pathian lei ah a merter ṭhan hna. Cucaah Jurgen Moltmann hi Bible sianginn lawngah si ti loin vawleicung minthang University College ti bantuk zongah hin a Theology of Hope timi Pathian hrambunh ruahchannak hi rak kan cawnpiak law, rak kan cawnpiak law tiah sawm a tong. Cu cauk i a muru cu zeidah si tiah cun minung nih remh awk hmanh ah kan chei ti lomi chan, minung nih remh awk hmanh ah kan tei ti lomi hi vawlei hi Pathian ruahchannak le Pathian ṭhawnnak le Pathian umpinak thawngin a dam kho ṭhan i Pathian umpinak thawngin hi vawlei cu vawleicung vanram zongah aa chuah ṭhan ko timi te kha si. Cucaah nihin ni ah Khrihfa nun in hi Hakha te le hi vawlei cungah kan nun tikah ral a thomi kan zoh, tilian le vawleicung kokek sinak in a chuakmi thil har vialte kha kan hei cuanh tikah na ruahchannak a dong sual cicet ahcun a fiang ko nang zong vawlei mi na si kei zong vawlei mi ka si tinak a si. Pathian mi hna nih cun zeitik hmanh ah vawlei an zoh tikah an lung a dong bal lo. Zeicah kan ti ahcun atu lio caan te hi rawhralnak le ṭihnung le ṭah aihramnak a um hmanh ah Pathian caan a phanh te tikah cun vawlei thar, van thar kan hmuh ko lai ti kha ruahchannak an ngei peng. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tu zan lei caan ah hin thazaang i lak ṭi hna usih tiah sawm kan duh ko hna. Kanmah minung hring mihring sinak in i ruahchannak ah si ti loin Pathian hrambunh ruahchannak lei ah kar hlan hna usih tiah sawm kan duh hna. Zei ruangah kan ti ahcun mihring lei sinak le kanmah minung lei sinak in kan thawk ahcun a pakhatnak biaknak lei ahcun biaknak phunglam lei ahcun kan tha a tho ngaingai lai, kan i hliphlau ngaingai lai natein a taktak chungkhar le zatlang nun ah Pathian pennak kan kauhter kho ti lai lo. Cu ve bantukin Pathian pennak kha kan nunnak chungah a um kho lai lo. Zei he dah ai lawh ti ahcun a lenglei ahcun aw nan dam maw kan dam aw Bawipa nih thluachuah in pe ko seh aw sisi Bawipa nih thluachuah in pe ṭhan ko seh tiah lu muzi in cun kan hmai ai panh ngai lai natein kan lungput le kan chunglei nun le kan thlarau nun ah Pathian pennak le Pathian umpinak kan tep ti lai lo. Cucaah dakaw dawtmi nu le pa u le nau hna Vawleicung kan nun lio ah hin nangmah nih nai ruahchanmi nakin Pathian nih na ca i an ruahchan piakmi kha a ngan deuh. Hihi philh hna hlah usih. Atu lio na tonmi harnak buaibai atu lio kan tonmi harnak le buaibainak te hna hi Pathian caan a phanh tikah cun a dih te ko lai. A dih te ko lai. Kan ser kho ti lai lo eh. Kan tharchuah kho ti lai lo eh. kan sersiam kho ti lai lo eh kan timi hna zong hi Pathian caan a phanh tikah cun kan sersiam khawh tuk lai. Lungthawng hna usih. Teima hna usih. Sihmanhsehlaw cu bantuk ni le thla caan kan phan khawh nakhnga ding caah cun ral kan doh hau. Ral kan doh hau. Khrihfa kan sinak ah hin colei, hmuhlei, ngahlei lawng kha kan uar i kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawlei cung thil sining in kal lo ding, pumsa duhnak tei ding, Satan ral doh ding a kan fialmi vial ah kan tha tho kho ti lo. Cu bantuk nun cu Pathian thlarau, Thiang Thlarau umpi nun a si lo. Biakinn chung i kan i hloptlo khawhnak le minung mithmuh ah kan cawlcanghmi cungah aw mah hi Thiang Thlarau rianṭuannak a si timi tiang lawng kha Pathian nih a kan duhpiak lo. Pathian Thlarau Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi cu kan innchungkhar har kan tuar i hrum ai bu te le kan dawt cuahmah mi pawl nih ruah lo tuk in an kan ṭhen lio i an ruak te hmanh zong kan hmuh khawh lo lio te zong ah coka te i mitthli tlak tein buhṭhing kan ei lio hmanh ah Pathian thlarau rian a ṭuan khawh. Cucaah Pathian thlarau rian ṭuannak hi biaknak phung timi biakinn chung cawlcanghnak sawsawh men lawngah ri khiak hlah usih. Zeicahdah Pathian vel cu a lianngan tuk i Pathian vel cu a sunglawi tuk caah nifatin kan nunnak, kan kalnak, kan tuahsernak le kan nuncan ziaza tiang ah a kan hlenh chih dingmi Thiang Thlarau a si. Cucaah ral kan doh hau. Evangelist ti zong in an auhmi Southern Baptist lei zong in Baptist ah kan pa bik tiah kan ruahmi a kan thihtak cangmi Reverend Billy Graham nih cauk te a ṭial i a cauk min cu Peace with God. Pathian he remdaihnak. Minung kan nunnak hi kanmah tein kan keimah le keimah a bet na ku le a bet na ku hmanh hi takaw remdaihnak aa tuah kho lomi kan si cu. Cu pinah kan nupi le hna, kan va le hna, kan fa le hna an um rih. Cu pinah innpa chakthlang an um rih, zatlang a um rih. Cu vialte chungah remdaihnak a um khawhnak hnga kan i thawknak cu peace with God Pathian he remdaihnak kha si. Cu cauk chungah hin Khrihfa nun ai thawknak le Khrihfa nun zeitin in dah Pathian vel le dawtnak kan tong i kan hmuh i kan co i Khrih nih zeitluk in dah a kan hruai i Thiang Thlarau nih zeitin dah lam a kan hruai ti kha cawnpiaknak bantukin a ṭial i a donghnak te ah a ṭial chihmi cu ral kong a si. Khrihfami cu ral kan ngei. Ral a do ding kan si. Khrihfami nun kan timi cu Pathian lei in a hmuh comi lawng kan si lo. Khamhnak a hmuh cang i Thiang Thlarau rianṭuannak nunnak chungah a tak in feeling lawng in si loin thinlung tepnak lawng in si loin nunnak bak ah a tep cangmi Thiang Thlarau rianṭuannak a tep cangmi hna nunnak ahcun zeitik hmanh ah ral domi kan si lai. Zeidah kan doh lai? Zeidah kan doh lai? Efesa dal nih caang khatnak in caang thumnak ah kan rel tikah ral phun thum kan ngei. Billy Graham zong nih ral phun thum kan ngei tiah a cauk te a ṭial. Cucu anih zong hi Efesa dal ruk chung ta kha a lak vemi a si. Ral phun thum kan ngei. A pakhatnak ral cu zeidah si tiah cun vawlei cung phunglam a si. Vawlei cung kalning asiloah vawlei cung sining a si. Rom dal 12 caang hnihnak te ah hi vawlei kalning in kal lengmang ve ti hlah u. Sihmanhsehlaw chung Pathian nih chunglei in Pathian nih nan lungthin tu kha a dih umnak in in thleng hna seh, in tharchuah hna seh. Cucu Pathian a duhmi si, a ṭhami zong a si i Pathian nih a kan cohlanmi zong kha a si. Cucaah pakhatnak kan doh dingmi cu zeidah si tiah cun vawlei kalning a si. Vawlei phunglam a si. Vawlei phunglam kan timi cu zeidah si tiah cun Pathian he i ralkahnak in a ummi sining paohpaoh kha si. Pathian he i ralkah in ruahmi, tepmi, tuahmi paohpaoh kha vawleicung kalning a si. Hika zawn te ah phun thum te um mu. Vawleicung kalning timi cu Pathian he ai ralkahmi khuaruahnak, Pathian he ai ralkahmi tepnak, Mirang holh in cun emotion kan ti. Tepnak, thinlung mu. Pathian he ai ralkahmi thinlung, heart issue. Thinlung. Thinlung cu zeitik hmanh ah a tuahtu si bal lo. A teptu a si zungzal. Tahchunhnak ah ka hin kan u ka hin ubik um ko. Ah ubik kan dawt kan tlaihchan ka ti tikah hin kan dawt kan tlaihchan timi te ubik nih a rak tepnak hnga ding caah thinlung kha si. Thinlung cu tuahnak a si lo, tepnak a si. Cucaah Pathian dawtnak kha kan nunnak chungah a hun phan tikah aw kan kan khuaruahnak le kan kan ruahnak le kan thluak le kan khuaruahnak le chiaṭha thleidannak nih aw mah hi keimah ka tuah kho phun zong si ṭung lo mah hi hi a mak ngai e mangbang za a si e tiah a ruah tikah cu bantuk thilri vialte a rak teptu cu kan thinlung a si. Cu na tepnak zong hi Pathian he aa ralkahmi a si ahcun ṭihnung ngaingai. Tahchunhnak ah minung pakhat i a bia na kha Pathian he aa ralkahmi ning in na tehpiak ahcun cucu ṭih a nung ngaingai. Vawlei kal ning, vawlei chan kal ning kha a chim duhmi a si lo. Tahchunhnak ah ti, atu cu 21st century kan ti i thil thar tampi a chuak. AI te hna a chuak. Ṭhatnak ah kan hman ahcun a ṭha kho tuk ko. Cu bantuk chan kal ning kha a chim duhmi a si lo. Zei bantuk chan hmanh ah Pathian he aa ralkahmi dirhmun kha a chim pengmi si. Phun deuh in kan chim ah, phun dang in kan chim ahcun Pathian muisam kengmi kan sining te hi ram uk hruainak nih siseh, sipuazi nih siseh, zatlang pehtlaihnak nih siseh, zei bantuk zaang-ennak hmanh nih siseh, Pathian muisam kan kennak kha a kan hrawh cikcek ahcun cu bantuk nun cu vawlei kal ning a si ko. Cucaah hin Pathian muikeng kan sinak te a kan hrawktu thil paohpaoh kha vawlei kal ning a si mu. Na tlaihchan tukmi na phone te zong kha vawlei kal ning si kho ko. Cucaah hin kan fale te tampi an nun a hrawktu hi phone zong si kho cu. Vawlei kal ning mu. Cucaah Mirang holh in kan chimnak kan chim ahcun a pakhatnak ah materialism. Vawlei cung thil lawngte duh tuknak, uar tuknak. Kan ngeihmi phaisa nih kan nunnak a kan uk ahcun ṭihnung ngaingai. Kanmah nih kan ngeihmi chawva kha kan uk khawh ahcun a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw kan ngeihmi chawva nih kanmah kha a kan uk ahcun vawlei cung kal ning si cang. Kan ngeihmi inn le lo nih kanmah kan nunnak kha a kan uk ahcun ṭihnung ngaingai. Cu ve bantuk in biakinn chung i kan hmanmi hla, kan hmanmi ringawn, kan hmanmi thil le ri pawl nih kanmah lila kha a kan uk ahcun ṭihnung ngaingai. Cucaah tuchan ah hin hla kan sak tikah ṭha tein zoh hmanh u. Kan lungthin le kan khuaruah le kan nunnak nih Pathian a cuanh i Pathian a kawl si ti loin music nih dakaw a kan hip thluahmah cang cu. Cucaah kan sakmi hla le bia zong kan tuak ti lo. Khuang le dar ruangah a si lo kan lammi hi tiah kan ti len ko na tein atu tiangah music loin a lam khomi hi ka hmu bal rih hoi hna lo. Ka chim duhmi cu ti music le hla ti bantuk pawl cu kanmah a kan hiptu ding a si lo. Pathian he i pehtlaihnak hnga ding caah a kan bawmtu ding an si. Cucaah pulpit cung i a ṭhumi vialte zong hi kanmah nih kan in hip hna ding a si lo. Pathian le nangmah pumpak naa pehtlaihnak hnga ding caah kan in bawmh hna ding a si cu. Bawmtu kan si. Cucaah nihin cu siatan phungchim ding sele sia Abednego phungchim ding sele kaa thawh ve lai tiah na ti ahcun keimah le siatan i chimmi bia lawng in na thlarau nai cawm hnik. Natein aw Bible conference a si Pathian biak thangthat caan a si. IBC ah ka kal lai i nazi pahnih chung te hi cu program chungah ka thinlung kai phum lai hla ka sak tik zongah ka khuaruahnak le ka thinlung phum bu tein ka sa lai i aiawh thla a cam tik zongah a camtu sayapa i a cammi bia te kha ka thinlung in ka zulh lai i hla an sak tik zongah an sakmi hla le bia te kha ka nunnak ah Bawipa he pehtlaihnak ah lam ka ser lai tiah tinhmi ngei bu tein na rat lo paoh ahcun kan tuahmi paoh nih zeidah an tuah lai? An hip lengmang ko lai. An hip ahcun zeidah a si cang lai? HBA Bible Conference hi cu an piangthar lo tuk eh ti kha ra la. Si lo mei? Music hi kan Pathian a si lo. Nain Pathian he i pehtlaihnak hnga ding caah a kan bawmtu ṭha bik pakhat cu music si fawn. Cucaah vawlei kal ning hin kan kalmi hi a lenglei lawng ah si lo mu. Biaknak chung cawlcanghnak zong ah hin kan kal ṭheo tawn le kanmah kan zumhnak muru te zeidah si ti i Baibal ca hrambunh in hlathlai hmasa ṭung lo i van zoh i cawlcanghnak a ṭhawnnak deuh paoh i kan pet lengmang ahcun zeitik hmanh ah Khrihfa ṭha ral a domi kan si kho lai lo. A tlangpi in cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, zei bantuk thil kan cungah a tlung hmanh ah, kan ton hmanh ah, kan tuah hmanh ah, kan ruah hmanh ah Pathian muisam ken kan sinak a hrawk ahcun vawlei phung, vawlei kalning ah kan um tinak a si. A pahnihnak cu pumsa duhnak. Cawnnak zongah tlawmpal cu ka fianh cang natein van fianh chap ka duh. Pumsa duhnak timi le takpum timi hi ai dang ngai. Flesh timi le body timi hi ai dang ngaingaimi thil a si. Cucaah na takpum paohpaoh hi a ṭha lo tinak si lo mu. Cucaah cheukhat cu an thlarau tuk ko na tein Mirang holh in cun so call an ti. A thlarau mi bantuk in an i umter ko na tein an takpum an i zohkhenh ti lo. Mah zong hi ṭihnung ngai mu. Pumsa duhnak ti tikah hin takpum sining le pumsa duhnak te hi ai dang. Baibal nih a chimmi mino minung kokek kan sinak, takpum kan ngeihnak, khuaruahnak kan ngeihnak, thinlung put le thlarau kan ngeihnak te hi kan kokek sinak te a si. Cu kokek sinak te kha cu kokek sinak te chungah khan Pathian nakin nangmah i na duhnak na tuah peng i na ronh pengmi tu kha pumsa duhnak a si. Cucaah khatlei kan chim ahcun Pathian duhnak nakin nangmah duhnak na tuah peng, na nun peng, na ruah pengmi kha pumsa duhnak a si. Cucaah Galati dal nga caang 19 in caang 20 le caang khatnak ah kan hmuh khawhmi cu zeidah si tiah cun minung pumsa duhnak nih a chuahpimi thilri pawl. Lai Baibal ahcun mu dawh tein ai ṭial ko na tein Mirang Baibal in kan rel ahcun ṭihnung ngaingaimi a si Galati dal nga caang 19 hi. Nu le pa sualnak te hna tiah kan ti ko nak tein a caan caan ahcun zeidah Mirang Baibal nih a sawh deuh tiah cun hurnak te hna. Biaknak chung i dawhcah loin a miak kan lakmi vialte hna ai tel cu. Cucaah tuchan holh in kan chim ahcun a piangthar ngaimi te i lawhter ko bu zongah nun thianhlimh lonak le zirnak le hurnak le chunglei i thurnak tampi a rak um kho ko. Hi te hi kan i ralring ngaingai hau. Cucaah dakaw capo pah in ka chim kha Biakinn chungah cun a thlarau ngaimi te i lawhter ṭung na tein chungkhar ah le ziaza chia ngai, nupi le va le hmanh upat lo ngai, nupi san a tlaih lo tikah va san a tlaih lo tikah mahnak niam nawn in hmuh ti bantuk kan fale te zong hi zei rel lo a dawt cu kan dawt ko na tein a ningcang tein zohkhenh lo ti bantuk pawl kha aa telmi si mu. A pathumnak kan ral cu zeidah si tiah cun tunai Bible ca kan relmi Satan kha si. Satan. Satan hi a um taktak maw? Zaangfahnak tein Khrihfa kan nunnak ah hin Satan hi a um taktak ko. Cheukhat nih Satan hi a um lem lo tiah an ti kho men natein Bible ca nih ṭha tein a kan cawnpiak Satan a um bak. Cu Satan cu nangmah na nunnak hrawhnak ding caah hin full time in rian a ṭuan. Satan nih hin na nunnak le ka nunnak hrawh ding caah hin full time in rian a ṭuan. Cucaah John Piper nih a timi cu Satan nih hin zarhkhat chung manh lo tein nazi 168 chung nangmah nun hrawh ding caah hin rian a ṭuan zungzal. Nang tah na nun ser ṭhannak hnga ding caah Pathian bia Bible hi nikhat ah minute 10 tel caan na pe maw a ti. Kha zoh hmanh u mu. Tutan hi Bible conference a si caah Bible lei ah hin hram thukpi in hram thlak ṭhan hna usih. Zeiruangah Satan nih hin zarhkhat chung manh lo tein suimilam 168 chung rian a ṭuan. Kan nunnak i ser tharnak hnga ding caah le serchuahnak hnga ding caah nikhat ah minute 10 tal Bible ca caan na pe maw? Cucaah ral doh dingin kan sawm hna. Hi ral pathum hi doh dingin kan sawm hna. Efesa dal ruk caang hranak ah a donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Hi ral kan dohnak hnga ding caah le hi ral kan teinak hnga ding caah hmaisa bik kan i thawknak cu Bawipa a si. Bawipa he i pehtlaihnak le Bawipa ṭhawnnak a si. Vawleicung kal kalning a simi uknak ṭhalo, sipuazi zaang-ennak le mah zawn lawng i ruahnak te hna, pumsa duhnak te hna, Satan ral kan dohnak le kan teinak a muru kan i thawknak cu Bawipa he i pehtlaihnak in thawk usih. A ṭhawnnak i bochannak in thawk usih. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi ralthuam vialte kha i hruk u tiah kan ti. Cucu tutan HBA nih tlang a kan tarpiakmi a si i kan van chim te lai. Zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha an si lo. Kan dohmi hi minung an si lo mu. Vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak hna hi an si a ti. An fiang ko caah ka van lonh lai. Cucaah timhcia tein dir u. A pakhatnak, nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u a ti. Ral doh tikah asilole ralkap pakhat nih hin a tlangpi phun hnih a herh. Ralkap pakhat nih a herhmi hi a tlangpi in phun hnih a si. A pun a phunkhatnak cu ral i khamnak. Kawl holh in cun sichet za an ti i ral i khamnak ding caah hmaisa bik ah an herh. I khamnak ding. A pahnihnak cu zeidah an herh ti ahcun dohnak ding, ral dohnak ding hriamnam. Cucaah ralkap pakhat nih a herh zungzalmi cu phun hnih a si. A pakhatnak cu ralkhamnak, a pahnihnak cu raldohnak kha fiang tein nan theih ko cang cu mu. Fiang tein nan theih ko cang. Ralkap pakhat nih a herhmi cu ralkhamnak le raldohnak. Ralkhamnak ding caah zeidah kan herh ti ahcun a pakhatnak ah taisawm kan herh. Baibal nih a kan cawnpiakmi taisawm cu zeidah si ti ahcun taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u a ti. Pathian biatak. Cucaah ral kan doh i kan tei khawh nakhnga ding caah kan taisawm cu biatak a si hau. Cu biatak cu zeidah si tiah cun i biataknak kha si ko. Biapi ah chiahnak, i biataknak, Pathian biatak a dikmi kha a chim duhmi a si. Lungthawhnak ti bantuk le thathawhnak ti bantuk van tei cangka hrawnghrang in cun tha van thawh tha van tho ti lo van duai in cun a kei hi Pathian nih a ka umpi ti rua lo tiah feeling colh ti bantuk kha si lo. Zei bantuk caan ah na um hmanh ah, zei bantuk dirhmun ah na um hmanh ah biatak kha taisawm caah kan i sawmh a hau. Ral timi cu tei caan um, sungh caan um, zei bantuk caan kan um hmanh ah kan taisawm caah biatak hi i sawm ko hna usih. Khrihfami hi caan tampi ah kan i biatak lo. Kan i biatak lo. I biatak hna usih. Ka, ka nunnak chungah hin Laica lei ah biatak tein a ka hrimhter ṭhanmi hi Sia Lai Cung le Sia Aa Thang hi an si. Sia Lai Cung zong hi uh, tampi a nau bantukin a ka dawt sihmanhsehlaw atu cun pumsa in a kan ṭhen tak cang i amah zong hika hmun tein upatnak ka pek. Lai biafang pakhat te a hun ka remhpiakmi te cu na cauk na ṭial ah hin pakhat te ka duh ngaimi a um a ti. Naa palhmi cu tam tuk lengluang a ka ti mu, a ka sik hmasa. Mah chungah hin pakhat te ka uar ngaimi cu te biatak thlak tiah na ṭialmi hi a si te. Hi biatak thlak timi hi Thantlang peng lei in maw an hmang deuh hnga ka thei lo ti. Aa dawh tuk a ti. Biatak lawng a si lo a ti, biatak thlak in a ti. Siaci Law Ha Ling zong nih hin CE rian kan rak ṭuanṭi lio cauk kan chuah timh lio ah hin a rak kan chimhmi cu Laimi tampi Chinmi tampi mi cu a tampi mi nih hin zeitindah kan ruah tawn a ye ci ra ko a ye ta ji ma lo bu ti a biapi mi kha biatak thlak in kan tuah lo ti Hi i ralring hna usih. Nihin ni ah kannih ca zeidah a biapi, a biapi tiah kan ruahmi le kan theihmi le kan hmuh cangmi kha biatak thlak tein i pehtlaih hna usih, i sawm hna usih, thlah ti hlah usih. Na taisawm nai thlah sual ahcun a fiang ko, ral na sung cang tinak a si. Cucaah kan taisawm caah i biataknak biatak thlak in nung hna usih. A pahnihnak cu ṭangphaw caah dinnak a ti. Ṭangphaw caah dinnak. Ralkap pakhat caah ṭih a nung biknak hmunhma pahnih a um i a pakhatnak cu lu a si i a pahnihnak cu ṭang a si. Ṭih a nung bik hmunhma te nai phen khawhnak hnga ding ca dinnak hi a biapi tuk. Kawl holh in cun Phyauhmachin parami. Parami timi cu Kawl phung ah cun parami nih a sawh duhmi cu zeidah si tiah cun minung lei i i telnak le minung lei i i pekchanhnak ai tel. Laimi tampi nih dinnak kong kan chim tikah kanmah i tel kan duh lo, a tlangpi in dinnak felnak um seh ti lawng kan duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawleipi hi ding seh, hi vawleipi ah hin dinnak um seh tiah a nunnak pekchanhnak in dakaw a rak ra cu. Nihin ni kannih zong kan Khrihfabu le zatlang nun le kan ram le kan innchungkhar ah dinnak um seh tiah kan duh ahcun kanmah hrimhrim i tel a hau. Kanmah hrimhrim nih kan thawk hrimhrim mi a si a hau. Zeiruangah ṭangphaw nih a himter biknak cu kan thinlung khi si. Kan thinlung khi si. Thinlung timi cu ka chim cang kha a tepmi khi si. Cucaah na thinlung a hmun lo ahcun na tepmi thil vialte hi a dik lo tinak a si cu. Cucaah Pathian biatak hi na tep i Jesuh Khrih dawtnak vel na tep i Thiang Thlarau umpinak na tep taktak ahcun na nunnak a him tinak a si. Na thinlung a him tinak a si. Cu himnak caah hin dinnak hi i sehchih usih. A pathumnak ah Nan ka den caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i den u, a ti. Ralkap pakhat sinak ah hin ṭih a nung bikmi thil pakhat a um rihmi cu ke hi a si. Keden ṭha tein le keden fek tein le keden a man ṭha deuhmi te i denh lo ahcun Bom an hmanhmi te hna, bom an tunhmi te hna ruah lo pi in i lamh sual ahcun ke te hna a kiak, ke te hna a bul. Nihin ni ah kannih zong kan ke hi a biapi tuk. Cu ke a him khawhnak hnga ding caah Kawl holh in cun ngeing chin ne shin daw ewung geli tia ti. Lai holh in cun thawngtha chim thathawhnak a ti. Kawl holh in cun ngengtat ne sin daw evangeli tiah daihnak he aa pehtlaimi thawngtha a ti. Nihin ni Laimi nih kan chimmi thawngtha hi tlerhnak thawngtha le ṭhipheihnak thawngtha le lungthawhnak thawngtha lawng a karh lengmang cang. A ngaingai ahcun daihnak le dinnak le Pathian umpinak, lunglawmhnak le i thlennak nun thawngtha si a herh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin Laimi kan thawngṭha hi kan mersiam a herh pah cang. Zeiruangah kan ke himnak ding caah cun daihnak he aa pehtlaimi thawngṭha, lungthawhnak lunghnangamnak he ai pehtlaimi thawngṭha a si a herh. A palinak ah zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law phaw cun khuachia nih mei bantuk a simi thal in an in kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai ti. Phaw timi cu dainhlua, dainhlua, i khamnak dainhlua a si. Cu i khamnak hnga ding caah zeidah kan i put lai tiah cun zumhnak kan i put hna lai. Dawtmi nu le pa le nau hna, khamh hmuhnak zumhnak kan ngei tikah a ṭha tuk, a sunglawi tuk. Aw Bawipa vel hi ka caah a za ko ee. Paul nih tehte a khaan. Bawipa, ka nunnak hi nangmah thawng lawnglawng in sullam a ngei, tiah Paul nih tehte a khaan. Atu a nungmi hi keimah ka si ti lo, ka chung i a nungmi Jesuh Khrih kha a si, tiah tehte a khaan. Paul nih a nunnak chungah ai fiang tukmi cu atu Paul hi Paul a si ti lo, Jesuh Khrih nih ukmi Paul a si cang. Cucu a cohlan. Cucu cohlan zumhnak a si. Cu cohlan zumhnak a ngei hnu ah zei zumhnak lei ah dah a ṭhang ti ahcun nun zumhnak a nungmi zumhnak lei ah aa ṭhial. Cucu zeidah si? Hremnak ka in ah siseh, mawhchiatnak le thleidannak le harnak le lungretheihnak phun zakip ka ton ah siseh, Khrih ruangah kai lawm ko a ti. Zeicah ka derthawm tikah hin ka ṭhawng a si tiah a rak ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah kan derthawmmi a lo na tein Jesuh Khrih thawngin a ṭhawngmi si hna u sih. Zeicahdah zumhnak kan timi cu cohlan zumhnak lawng a si lo. A nungmi le bochan zumhnak zong a si chih. Cucaah Satan nih a kan den cuahmah lio ko zongah Kan pawngkam ah bom le zen le kuan le a puakmi le ṭihnung le ṭhihphaihnak le namnehnak tampi um ko hmanh selaw cu vialte kan i phennak hnga ding caah Bawipa chungah hrambunhmi zumhnak in kar hlang ko hna usih. Zumhnak in kar hlang ko hna usih. A panganak ah luchin caah khamhnak kha i chinh law a ti. Ka chim cang ralkap pakhat i a nunnak ṭih a nung biknak cu a lu le a ṭang kha si. A bik in ṭihnung bikmi hmunhma cu lu kha si. Zeiruangah ke kuan maw, nam maw, silole fei in maw, li le thal in maw kahmi ah kan lu a kan khen sual cicet ahcun voi takhat in thih khawh si. Cucaah kan thlarau nun kan nuncan ziaza, kan khuaruah, kan lungput a him khawhnak hnga ding caah Pathian in a vel i kan hmuhmi Jesuh Khrih thawngin Thiang Thlarau nih a kan serchuahmi khamhnak tu hi i chinh peng ko hna usih. Pathian vel, Pathian dawtnak hi kan lu a kan vengtu si ko seh. Kan nunnak a kan vengtu si hram ko seh. Cucu nihin ni ralkap pakhat nih a herhmi combat tiah kan ti i ralthuam kha si. Ralthuam lawng in a dih maw? Dih hlah, zeidah a hau? Offensive tiah kan timi taihsit kha hau. Kan ral kha kan teinak hnga ding caah hriam a hau i cu hriam cu zeidah si tiah cun thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u tiah kan ti. Nihin ni ah Satan ral kan dei kan tei khawhnak bik le Satan ral kan doh khawhnak bik le Satan pennak kan chimh khawhnak bik a ṭha bikmi cu Bible ca a si. Bible hi rel cang ko hna usih. Baptist Khrihfabu i kan tlaihtleng le kan zumhnak hrampi pakhat ah ai telmi cu Bible lawnglawng nawlngaihnak a si. Bible leng in cawlcanghnak, Bible leng i lungthawhnak hna hi cu Zeimawzat kan nunnak a bawmtu lawng a si. Ral a kan teipitu taktak cu Pathian bia Baibal ca a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin Baibal ca hi vawlei cungah tlau dih seh, hlo dih in kan tuah hna lai. Asilole hi Baibal ca hi a relmi vialte nih rel ti hna hlah seh, ngol hna seh tiah Baibal ca rili chungah an rak paih. Baibal ca an rak khangh, Baibal ca a lettu zong kha an rak thah hna. A bik in William Tyndale te hna cu Lai, oh, sorry, Baibal ca na let tiah an ti i a nung bu bak in meikhangh in an rak thah. Baibal ca hi vawlei cungah tlau dih seh tiah rian an ṭuan lengmang ko natein khuaruahhar a sinak cu vawlei cungah holh tam bik in leh a simi zong hi Baibal ca a si. Nunphung le ca a ngei lomi pawl hna nunphung le ca a ngeihtertu zong Baibal ca ṭhiamṭhiam a si. Zeiruangah Baibal ca hi hloh khawh a si lo? Zeiruangah Baibal ca hi hi vawlei cung in tlau dihlak in an tuah kho lo? A ruang cu Pathian ai phuannak a si caah a si. Pathian ai phuannak Baibal ca a si caah hin rel ko hna usih. Na thin hun tuk lio zongah mi let loin Baibal ca te khi rel hmanh. Na ngaih a chiat na lung a kuai tuk lio zongah mi uhtanh lem loin Baibal ca te khi i tlaih hmanh. Na li a leng tuk i na ning a ṭih tuk lio zongah Baibal ca te hi i tlaih hmanh. Cu Baibal in Pathian aw na hngalh ko lai. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni Pathian nih a kan pekmi teinak ralthuam tling i hruk bu in kan ral hi doh hna usih. Kan ral hi minung an si lo. Kan pawngkam i a ummi Kawl miphun zong an si lem lo. Kan pawngkam i ummi Hindu pawl zong an si lem lo. Kan ral taktak cu vawlei cung kal ning kal hmang a si. Kan ral taktak cu pumsa duhnak a si i kan ral taktak cu Satan a si. Cu vialte kan teinak hnga ding caah kan taisawm caah biatak hi i sawm u sih. Kan ṭangphennak hnga ding caah Pathian dinnak kha i hrawm u sih. Kan ke himnak ding caah le kan keden caah daihnak thawngṭha kha i hruk hna u sih law Satan nih a hriamnam in a kan kah tikah, a kan tukforh tikah kan i phen khawhnak hnga ding caah zumhnak, cohlan zumhnak le a nungmi zumhnak in i phen hna u sih law kan lu himnak hnga ding caah khamhnak hi i chin hna u sih. A donghnak Satan ral kan dohnak hnga ding caah cun kan teinak hnga ding caah cun na thluak rian le na thinlung rian nakin Baibal ca nih a kan teipiak deuh lai. Cucaah Baptist Khrihfabu chungtel a simi hna nih cun Baibal te hi i tlaih hna u sih law pumpak tein Baibal ca kan relnak thawngin Bawipa aw thei ko hna u sih. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A sunglawi tukmi a voi 80 le voi kuanak Baibal Conference cu sianlo bu tein kan donghter cang lai i hmailei hmaikum a voi 90nak Baibal Conference dam le lawm tein sunglawi tein kan phanh kan tuah ṭhan khawh nakhnga thlacamnak in i bawm cio hna u sih. Kan zate kan dir lai i Khrihfa hlabu pakul le panga kan sa lai i Reverend Dr. Thawng Thawng Hlei Thang thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Nihin a voi 80 le voi kuanak HBA Bible Conference ni ah Bawipa Tlang Thiang ra in Pathian a thangṭhat i thawngṭha bia aa hrawmmi zumtu nan dihlak cungah hin Pathian kan Pa kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dong loin hmun camcin ko seh. Amen.